I ni fan hyn allan ar y maes gyda pennaeth cyfarthrebu'r FAW Ian Gwyn Hughes. Siamai, siwr i chi? Iawn, diolch. A mae'r Champions League yn dod i Gaerdydd. Pa mor gyffroes i chi ar gyfer y ddigwyddiad yma? Dwi'n credu fel pawb yn hynod o gyffroes. Mae yna 2-3 blynedd o baratoi wedi mynd mewn i'r peth. A rwan da ni o fewn ychydig ddyddiau. Felly mae pawb yn edrych ymlaen, mae yna dipyn o nerfusrwydd, gobeithio fod bopeth yn mynd yn iawn, ond o ran y gêm ei hun, o ddwy gêm, Paris Saint-Germain a Lyon ar y dydd Iau, a wedyn Real Madrid a Juventus, dwi'n credu fod gennym ni 4 o dîmau fyddwn ni wedi setlo amdanyn nhw ar ddechrau'r tymor yma, a dyn edrych ymlaen yn fawr ar gyfer y ddwy gêm. Greu, byddai'n neis i weld pobl yn dod at ei gilydd, fi'n siŵr. Ydy, dwi'n meddwl, da ni wedi cael blas o hynny, achos eithon ni Ffrainc llynedd, fel Cymru, a ddaru pawb ddod at ei gilydd, a tro mae fel petai Ewrop yn dod at ni. A fydd o'n fwy na'r pêl-droed, fydd o'n ddathliad, achos mae yna nifer o ddigwyddiadau mynd ymlaen y bai, nifer o ddigwyddiadau ymlaen yng nghanol Caerdydd, a wedyn mae'r ddwy gêm ei hun, felly mae o'n 4 diwrnod ffantastig o bêl-droed. Wel, gyda'r Champions League yn dod i Gaerdydd, siwr ych chi'n meddwl bydd hynny'n hybu chwaraeon neu pêl-drod yn bennaf yng Nghymru? Dwi'n credu fod, sicr fod o ran pêl-droed ar i'r had diwetha hybu lot oherwydd yr hyn nath y tîm cenedlaethol yn Ffrainc. Dwi'n credu fod hyn yn ychwanegiad at hynny, fod gennych chi sicr yn gêm y dynion, 2 o'r tîmau mwyaf o ran hanes, traddodiad ac yn y blaen. A mae'r clysau wedi bod o gwmpas Cymru. Mae plant a bobl ifanc wedi cael cyfle i gael eu llunio wedi tynnu gyda go. A'r ffaith fod o yng Nghaerdydd, fod yng Nghymru, dangos fod ni'n gallu ar ran pêl-droed rhyngwladol, neu tîmau mawr, yn gallu cynnal digwyddiadau fel hyn, a dwi'n credu fydd pawb eisiau allai fod yn Real Madrid neu Juventus, neu o ran y merched Paris Saint-Germain neu Lyon dros y dyddiau nesaf. Na, mae o'n beth ffantastig i'r gêm. Wel, na beth eisiau gofyn i chi, un cwestiwn olaf, Real Madrid neu Juventus? Mae hwnna'n gwestiwn da iawn, ydy'r gwir. Cynnu o ran Cymru, bod pawb eisiau i Gareth Bale. Fydde prynau wneud o ddechrau, os dio ddim yn dechrau, bydde o'n ffantastig fod o'n dod ymlaen ar y cae ac yn sgorio'r gol sy'n ennill y gêm. Ond mae Juventus yn dîm da, mae yna lot o hanes a traddodiad fyna. Ond dwi'n meddwl falle oherwydd falle fod Real Madrid yn fwy creadigol, a os oes gennych chi Ronaldo yn eich tîm chi, mae'n anodd betio yn erbyn ni, fel ddari ni ddarganfod yn y rown gynderfynol llynedd yn erbyn Portugal. Mae o'n chwaraewr arbennig, felly fyswn ni'n meddwl, Real Madrid a gobeithio mae Gareth sy'n dod ymlaen a sgorio'r gol i ennill. Fi'n disgwyl mlaen i wylio fe, a diolch yn fawr i'n sgwrsio dyn ni. Pob hwyl, diolch.